everyone, I, Mrs. Nalini Lothe, welcome you all. Dear students, in the previous video, we studied how to frame questions for interview. In board exam, this question is asked for 4 marks. It is in question number 4B. Dear students, today we shall see some more examples of interview questions. विद्यार्थी मित्रांनो, तुम्हाला पुस्तकातल्या लेसनचा सुद्धा थोडाफार अभ्यास व्हावा या दृष्टीने मी काही स्पेशल इंटरव्ह्यूज या ठिकाणी टाकलेले आहेत. व्हिडिओ शेवटपर्यंत बघा, काही महत्त्वाच्या सूचना तुम्हाला यामध्ये मिळतील. विद्यार्थी मित्रांनो, इंटरव्ह्यूचे क्वेश्चन्स फ्रेम करताना क्वेश्चन्स लिहायचे आहेत म्हणून फक्त क्वेश्चनच आपल्याला यूज करायचे नाही आहेत. यू हॅव टू राईट स्टेटमेंट्स ऑल्सो अँड सम इम्परेटिव्ह सेंटेन्सेस ऑल्सो. आपण क्वेश्चन्स लिहिताना सुरुवातीला डब्ल्यूएच वर्ड, देन हेल्पिंग वर्ब, सब्जेक्ट, मेन वर्ब आणि रिमेनिंग वर्ड्स लिहितो, शेवटी क्वेश्चन मार्क देतो. आणि स्टेटमेंट्स लिहिताना सब्जेक्ट, देन वर्ब, देन अदर वर्ड्स अँड इन द एंडिंग यू हॅव टू गिव्ह फुल स्टॉप. क्वेश्चन्स लिहायचे आहेत इंटरव्ह्यूचे म्हणून फक्त क्वेश्चन्स लिहायचे आणि शेवटी क्वेश्चन मार्कच द्यायचा आहे असं नाही. तर स्टेटमेंट मध्ये तुम्हाला शेवटी फुल स्टॉप द्यायचा आहे. यू हॅव टू राईट सम इम्परेटिव्ह सेंटेन्सेस ऑल्सो. बघा, आपल्याला कधी कधी रिक्वेस्ट लिहिताना काही विचारायचं असतं आणि म्हणून तुम्हाला इम्परेटिव्ह सेंटेन्सेस सुद्धा या ठिकाणी यूज करायचे आहेत. सुरुवातीला वर्बचं फर्स्ट फॉर्म, देन ऑब्जेक्ट, रिमेनिंग वर्ड्स आणि शेवटी फुल स्टॉप असं इम्परेटिव्ह सेंटेन्सचं फॉर्मॅट आहे. विद्यार्थी मित्रांनो, काही मॉडेल ऑक्झिलरीज यूज करून सुद्धा तुम्हाला क्वेश्चन्स फ्रेम करावे लागू शकतात. विद्यार्थी मित्रांनो, आपण आज या ठिकाणी 4 एमिनंट पर्सनॅलिटीजचा इंटरव्ह्यू घेणार आहोत. कोण कोण आहे बघा. फर्स्ट इज कपिल शर्मा. ही इज फ्रॉम द फील्ड ऑफ एंटरटेनमेंट. ही इज अ कॉमेडियन. देन अच्युत गोडबोले, सोशलिस्ट अँड अ प्रोलिफिक रायटर, लिटररी पर्सन आहे. नंतर शाहिद जंग, a wildlife photographer and naturalist, and अण्णा हजारे, सोशल वर्कर. विद्यार्थी मित्रांनो, एखाद्या स्पेसिफिक पर्सनॅलिटीचा इंटरव्ह्यूला स्पेसिफिक फील्ड दिलेलं असलं तर त्या फील्डची व्यक्ती आणि त्या व्यक्तीचं नाव व्यवस्थित लिहा. आणि कोणताही इंटरव्ह्यू लिहायला आला म्हणजे एनी पर्सन ऑफ युअर चॉईस असं आलं तर तुम्ही यातलं कुठलंही लिहू शकता. फक्त त्या व्यक्तीचं नाव आणि त्यांचं फील्ड मात्र बरोबर लिहा. So let us start the interview. Before that, I want to give you one important instruction. बघा, या ठिकाणी मी सर्व डिटेल्स इंटरव्ह्यू मध्ये घेतलेले आहेत. मराठी मीडियमच्या स्टुडंटसाठी हे आन्सर्स थोडेसे मोठे पडतील. तर विद्यार्थी मित्रांनो, तुमच्यासाठी स्पेशली प्रत्येक इंटरव्ह्यू झाल्यावर एक शॉर्ट आन्सर मी या ठिकाणी फ्रेम करून दिलेला आहे. विद्यार्थी मित्रांनो, माझी कळकळीची विनंती आहे की तुम्ही ते शॉर्ट आन्सर तरी लिहा, पण कुठलाही प्रश्न कोरा सोडू नका. So let us start. First we shall see the interview of Kapil Sharma, a comedian. How will be the question? Imagine you have to conduct an interview of a distinguished personality in the field of entertainment. With the help of the given table and points, draft questions on the given fields associated with the personality. First, name of the interview. Here you have to write Kapil Sharma. ज्या व्यक्तीचा इंटरव्ह्यू घ्यायचा आहे त्या व्यक्तीचं नाव नेम ऑफ द इंटरव्ह्यू मध्ये लिहायचं आहे. देन एरिया ऑफ सक्सेस, कोणत्या क्षेत्रामध्ये प्रसिद्ध आहेत? एंटरटेनमेंट. रेप्युटेशन, कॉमेडियन. देन डेट 23 एप्रिल 2021. इथे तुम्हाला मुद्दामच मी परीक्षेच्या दिवशीची डेट देत आहे. देन व्हेन्यू, लाफ्टर क्लब. टाइम 7 PM. ड्युरेशन ऑफ इंटरव्ह्यू 30 minutes. You have to write the questions based on inspiration, preparation, development, teacher or guide, memorable moments, skills required, performances and do's and don'ts. प्रत्येक वेळी हेच पॉइंट दिलेले असतील असं नाही. There may be change in points. You have to frame the questions based on the given points. How to start? Welcome Kapil ji. Today we are delighted to have Mr. Kapil Sharma, a great comedian, with us. Kapil ji, how did you enter this field of comedy? Who had been your inspiration for this? Then the next point, preparation. You have changed a lot over the last few years. Which special preparations do you do for the comedy show? Then the next point is development. There is a remarkable development in your personality. Will you share your efforts done for this positive trait? The next point, teacher or guide. You have been entertaining the audience for long. No doubt, it is a God-gifted art. Still, you must have been guided by somebody in your early life. May I know about your guide who made you capable of such a great stage? The next point, memorable moments. Your life is full of great achievements. We would like to know about the memorable moments in your life. Then the next point, skills required. You are an amazing comedian with multiple skills. Share with us the skills required for this work.
Then performances. Tell some notable things about your performances. Do's and don'ts. What are the do's and don'ts to be kept in mind while performing comedy shows? Your advice and suggestions will be greatly beneficial for our audience. In the ending, you have to write, "Thank you Kapilji for spending your valuable time with us and for your guidance." बघा 4 मार्कासाठी इतकं लिहिणं तुम्हाला आवश्यकच आहे, पण एवढंही लक्षात राहत नसेल तर प्रश्न कोरा सोडू नका. अतिशय शॉर्टमध्ये मी तुम्हाला आन्सर देत आहे. कमीत कमी अशा प्रकारे तरी लिहायचा प्रयत्न करा. नेम ऑफ द इंटरव्ह्यू आणि ड्युरेशन ऑफ इंटरव्ह्यू पर्यंत तुम्हाला जसं दिलंय तसंच लिहायचं आहे आणि क्वेश्चन्स बेस्ड ऑन पॉईंट्स आहेत. त्यामध्ये बघा, इन्स्पिरेशनमध्ये काय लिहाल? वेअर डिड यू गेट इन्स्पिरेशन फ्रॉम टू एंटर दिस फील्ड ऑफ कॉमेडी? सेकंड पॉईंटमध्ये प्रिपरेशनमध्ये विच स्पेशल प्रिपरेशन डू यू डू फॉर दिस कॉमेडी शो? देन थर्ड पॉईंट डेव्हलपमेंट, यामध्ये काय लिहाल? व्हॉट डू यू डू टू डेव्हलप युअर पर्सनॅलिटी? देन टीचर ऑर गाईड, हू इज युअर टीचर इन द फील्ड ऑफ कॉमेडी? Who guided you to make you capable of such a great stage? Then the next point, memorable moments. Tell about the memorable moments in your life. Then skills required. Which skills are required for a comedian? Then performances. Tell about your performances that made you most popular and that you like most. Then do's and don'ts. What are the do's and don'ts to be kept in mind while performing comedy show? आणि शेवटी लिहायचं, थँक यू व्हेरी मच फॉर स्पेंडिंग युअर व्हॅल्युएबल टाईम विथ अस. विद्यार्थी मित्रांनो, इतकं तर तुम्हाला नक्कीच लिहिता येईल ना? रीड द क्वेश्चन्स अगेन अँड अगेन. प्रॅक्टिस मेक्स मॅन परफेक्ट. वारंवार वाचा आणि प्रश्नांचा चांगला सराव करा. नाव लेट अस टर्न टू द नेक्स्ट इंटरव्ह्यू ऑफ अच्युत गोडबोले. बघा, सोशलिस्ट किंवा रायटर आलं, लिटररी पर्सनॅलिटी आलं तर तुम्ही हा इंटरव्ह्यू लिहू शकता आणि एनी पर्सनसाठी आलं तरी सुद्धा लिहू शकता. Name of the interviewee, Mr. Achyut Godbole. Area of success, social movements, literature, software, science, management and engineering. Then reputation, socialist and prolific writer. Date, 20th March 2021. Venue, IIT campus, Indore. Time, 10 am. Duration, 30 minutes. The points are given: early life or struggle, interests, student life, role model or inspiration, family support, achievements, success plan, advice or message. टेबल न काढताही तुम्ही इंटरव्ह्यू लिहू शकता. फक्त कुठलेही पॉईंट्स सुटणार नाही याची काळजी घ्या. यू हॅव टू ड्राफ्ट द क्वेश्चन्स बेस्ड ऑन द गिवन पॉईंट्स ओनली. लेट अस स्टार्ट. गुड मॉर्निंग अँड वेलकम सर. We are privileged to have with us a socialist and a prolific writer in various genres, Mr. Achyut Godbole. Sir, I want to know about your journey as a socialist and writer. First point, early life and struggle. I heard that your early life was full of struggle. Our audience would like to hear about your early life and struggle. Second point, interests. You are a prolific writer now. Were you interested in literature alone in your early age? I would like to hear about your interest in other subjects and fields. Then, student life. Culturally, you had a rich childhood. You said, still you came across many hurdles in education. As a student, you faced numerous problems due to your pathetic English-speaking style. Will you share your multiple experiences in your student life? Then the fourth point, goal or target. Tell about your goal in life. Then the next point, role model or inspiration. Despite all the adverse circumstances, you achieved your goal. In your journey from a middle-class schoolboy to a famous writer, who was your role model and inspiration? Then family support. To what extent did your family support you in overcoming all the obstacles in education as well as your journey as a socialist and writer? The next point, other activities. You settled in the career of information technology. Still, you participated in many other activities. Let our audience know about your other activities. Then the next point is achievements. Though from a lower middle class family, you achieved mastery over the English language with your self-esteem and determination. Share with us your achievements in other fields. Then the next point, future plans. While running large companies, you learned many things, especially teamwork. You also participated in many social movements. What are your future plans? And the last point, advice or message. Being a versatile genius, you are a role model for youths.
Your autobiography, Musafir, and a book on psychology, Mannat, helped many to come out of depression. Give a piece of advice for the youths. Then, in the ending, you have to write, "Thanks a lot, sir, for spending your precious time and sharing your valuable thoughts with us." शॉर्टमध्ये याचा आन्सर देत आहे ते वाचा. बघा, ज्यांना अजिबातच लिहायला जमत नाही त्यांच्यासाठी शॉर्ट आन्सर आहे हे लक्षात ठेवा. बाकीच्यांनी थोडे लॉंग क्वेश्चन्स लिहायचे आहेत आधी दिल्यासारखे. Now, let us conduct the interview of Shaj Jung. Name of the interviewee, Mr. Shaj Jung. Area of success, wildlife photography. Reputation, naturalist, wildlife photographer, cinematographer, black cat tracker. Date, 23rd April 2021. Venue, Wildlife Alliance Institution. Duration of interview, 30 minutes. The points are given: early life and interest, present work, inspiration, opportunity, achievements, other activities, target or dreams, and message. Let us start. Welcome, Mr. Shaj Jung. It is an immense pleasure for me to conduct the interview of a worldwide famous personality, Mr. Shaj Jung, a naturalist, wildlife photographer, cinematographer, and a big cat tracker. Sir, I would like to know more about you. First point, early life and interest. You have specialized in wildlife photography. Now, you spend most of your time in the forest. But what were your early interests? How did you spend your early life? Then the second point, present work or journey. Earlier, you were in the field of finance. How was your journey from finance to wildlife photography? Tell about your present work and experiences about wildlife photography. The next point, inspiration or reasons. You are the naturalist. You own a boutique wildlife camp, The Bison. Who inspired you for the profession of wildlife photography and cinematography? Why did you choose wildlife photography as a career? Then the next point, opportunity. How did you get an opportunity of tracking a big cat which made you famous worldwide? How did you use this opportunity for your career? Then the next point, achievements. You are on the peak of success and name now. You have achieved the worldwide fame. But can you tell the viewers about your first achievement and your feelings at that moment? Then memorable moments. You might have come across many thrilling adventures and experiences. But what is the most memorable moment in your life? Target or goals. Tell about your goals in life. Other activities or future plans. Wildlife photography always fascinates you. Still, you do much apart than this. Tell about your other activities, especially conservation work. Also tell about your future plans. Last point is message or advice. Please tell a word of advice for amateur photographers and who are new to this field. What is your message for all? Sir, you added much to the knowledge of our viewers. Thanks a lot for sparing your precious time with us. Read the interview of Shaj Jung in short. Now, let us draft questions for the interview of a social worker, Annaji Hazare. Here I have given the short interview. Name of the interviewer, Mr. Annaji Hazare. Area of success, कोणत्या क्षेत्रामधले आहेत ते? Social work. Reputation, social worker. Date, venue and time दिलेला आहे बघा. Then, duration 30 minutes. Let us start the interview. Good evening, Annaji. Welcome to our studio.
Annaji, I would like to know more about you. First point is inspiration. Why did you turn to this field of social work? Who inspired you for this? Second point, early life or struggle. How did you spend your early life? Tell about your struggle. Then, experience about work. Share your experiences about your work. Obstacles or hurdles in work. As a social worker, you have to work in remote area also and have to deal with the problems of the people. Which difficulties did you face while doing your work? The next point, ideal or role model. You are the role model for many people, but who is your role model? Sixth point, other activities. What are the other activities you are engaged in? Next point, achievements. Tell about your achievements in this field. The next point is target or goal. What are your goals? Tell about your future plans for the betterment and development of the nation. Then message or suggestion. What is your message for all the Indians? Give some suggestions for youths. आणि शेवटी लिहा, अण्णाजी, थँक्स अ लॉट फॉर युअर इन्स्पायरिंग वर्ड्स. विद्यार्थी मित्रांनो, इंटरव्ह्यू कसा लिहायचा हे तुम्हाला समजलेलं असेलच. चांगले प्रॅक्टिस करा, वारंवार वाचा, लिहून बघा. प्रॅक्टिस मेक्स मॅन परफेक्ट. एनी पर्सनसाठी इंटरव्ह्यू आला तर तुम्हाला याच्यातला कुठला एक लिहिता येईल. सोशल वर्कर आणि स्पोर्ट्स पर्सन हे अतिशय कॉमन टॉपिक्स आहेत इंटरव्ह्यूसाठी. चांगले करून ठेवा आणि एनी पर्सन आलं तर कुठलंही तुम्ही लिहू शकता. आपलं ड्राफ्टिंग जास्तीत जास्त चांगलं होईल याचा प्रयत्न करा. ऑल द बेस्ट.